Benvignût, Topazzini! Nauli! I sin chi riunîts par cjatâ une rispueste a une domande che nus fâs lambicâ di cualchi dì. Dulà sono i documents dal Neri de la Daurman SRL? Tu puedis petâmi, tu puedis torturâmi, Nauli, ma no ti confessarai mai che no sai nuie. Ce sens aial? Confesse che no tu sâs une ostie e nô ti lassìn lâ. O sai che tu stâs cirint di confondimi, ma i toi zughets no funzionin cun me, Nauli. Va ben, va ben, no tu mi lassis alternatives. Ce intenzions vêso? Fers! Par plasê, fers! Scoltimi ben, cumò o lin a comedâ la cjalderie. Par cuant che o vin finît, tu tu sarâs pront par confessâ. Vadial ben. Chestis fabrichis abandonadis no costin nuie, ma a àn bisugne di une vore di manutenzion. Anìn, che mi soi rot las bales di fâ la doce frede. Nuie di fâ. O stoi vincint jo, Nauli! Al è impressionant. Tecnicamentri si sta torturant di bessôl. Chel ca nol sa nuie. Alore o vin di passâ al plan B. Plan B? Tu sarâs il nestri fâr chi in aziende. Il fâr? Ti platarìn chist microfonut. Dulà? Sot de petorine. E tu tu vâs in aziende, tu tabaiis cul paron e tu ti fasis dî indulà che a son i documents. No tu mi convincerâs mai. O ai une soglie dal dolôr altissime, Nauli. Il dolôr fisic nol è nuie in confront al dolôr spirituâl. No volarês mica fâ dal mâl a la mê famee? Topazzini, tu no tu âs une famee. E alore ce intenzions vêso? E se o savès il so non o varès za cumbinât. Il probleme al è che tu ciris fra i amîs. Prove a slargjâ la ricercje ai amîs dai amîs. Bundì. Ah, ciao. Nie di fâ. Prove là sul profîl de ostarie. Magari sgarfant tes fotos. O sês buines di doprâ Facebook. No, tu? Al è deventât un acessori imprescindibil pe peciotarie dal terzo millennio. Se o pensi a trop che e veve di mateâ mê none par vê une informazion frescje. E cumò al baste fracâ un boton. Chest social networking a mi à cambiât la vite. Nie di fâ. Bon, alore o torni plui tart, cuant che tu sês mancul ocupade. Cjale, Catine la Fafe e je di gnûf plene. Ma dai! Di 2 mês. Condivît, condivît. Alore, o voi. Ma simpri cun Bepo Pantiane? A disin che cheste volte i à tocjât a Carlut Fari. Guai tai amîs. Taghilu, taghilu! Crist! Ma cemût vêso? E alore? Cemût ise lade îr sere cun Nina? No veviso di cjatâsi par fevelâ? A puest, mi somee dut a puest. Ah, ti somee? Ustu che no savedin che tu i âs tirât il pac. E che invezit di cjatâti tal bar cun jê, tu âs fat l'amôr cu le fie di Pieri Pirule. No je vere. Gianni. Voli stralunât. Siarpute antisupade. Lu vês fat su la taule, vere? Ma cemût fasêso? Cumò, niciti, va a fevele cun Nina. Prime che al sedi masse tart. Inventiti alc, di corse. Mi racomandi, no stait a dî nuie ator. Gianni, va trancuil. Fiditi, a nô i peçots a nus jentrin par ca e a nus jessin par là. Insegnâ a doprâ Facebook a chês trê al è come regalâi une autobombe a un terorist. Nina, vadial dut ben? Sì, parcè? Scuse par nô sere. No impuarte. Al è che o stevi... O sai. Ce? Il lavôr, to pari. Veramentri, al è dut a puest. Bon, o ai capît. Cui sa trop che tu varàs spietât. Nol è mai un mâl che nol vegni ancje un ben. Al è sucedût alc nô sere? Cumò i dîs cuatri. No mi semee une buine idee. Cumò la clami. E se e fos ancjemò rabiade? E à di capî che il me lavôr al è fat cussì. Ogni tant i scuen trascurâ la famee, d'acordo, ma lu fâs pal ben di ducj, il so, il me, chel de patrie. Ostie! Para fûr un om onest di cjase, brute porcarie! Mandi, Violeta, i soi jo, Nauli. Nuie, volevi nome dîti che i vin rapît un dipendent de Daurman. Però nol saveve nuie e alore lu vin mandât in aziende cuntun microfono. E nuie, sperìn ben, dut achì. A proposit, las mudantes, se magari. Ti vuei ben? Ah, e jere la segreterie telefoniche. Insome, o jeri tal bar che ti spietavi. A proposit, dulà da l'ostie jeristu finît? Mi jeri indurmidît. Indurmidît? Sì, va indenant. Va ben. Ce fâtu cu la siarpe tal mês di Mai? Stracuel. Va indenant. Insome, intant che ti spietavi, o ai ordenât une robe. Bêf une robe, bêf une altre. Nina, bevi no je une soluzion. O jeri intun bar, Gianni, ce vevio di fâ? Un cinet? Lassimi contâ. Cence visâmi, intun lamp, o ai passât i prins trê stadios de cjoche vaiote. I oms furlans a son une miarde. Sulla sinistra, Maicosuel, parte il tiro, cucchiaio incredibile. Sâtu dulà che i varès metude la sedone a Maicosuel? A scugnin jessi dal euro. O stevi par jentrâ tal cuart stadi cuant che o sint chel om che al mi fisse. E alore mi soi presentade. Ce dal cazzo cjalitu? Ma sêtu fûr cul cjâf? Parcè? Une fantate di bessole, in plene gnot, visibilmentri alterade, che da confidence a un om che no cognòs. No ti lamentitu simpri che la femine furlane intun bar no ti fevele nancje muarte? Va indenant. Chel om al saveve scoltâmi. Cu la sô trancuilitât, cu la sô vôs cjalde, mi à cjapade par man e mi à scompagnât fin al sest stadi. Il sest stadi? Al è impussibil, nissun al è mai rivât. Al è impussibil dome se tu pensis che lu sedi. Par esempli, Friuli Doc. Une volte cun 20.000 francs fasevisi un fieston. Cumò cun 20 euros cif e cjaf che tu mangis un calamar flap. Jo, la celulite? No sai nancje ce che e je. Cumò vonde biris. Se no doman sâstu ce pede arie. O sin lâts indenant dute la gnot a fevelâ. E dopo? E dopo? Mi soi indurmidide come un clap sul bancon. Cuant che mi soi sveade no jere plui. Ma tu sês une incussiente. Al varès podût aprofitâsi di te. Magari. No sai il so non, no sai di dulà che al è. O vin passât dute la buinore a cirîlu su Facebook. Pense se al fos un nestri client. Ce ridi se al jentràs cumò ca dentri. Ce vêso di cjalâ? Par plasê, dimi che nol è lui. O continui a fâ simpri il stes sium. O soi a une griliade. Fermiti, tu me lu âs contât 350 voltis. Sì, ma cheste volte al è diferent. A son ducj vistûts di blanc. Puar om. Tu podaressis insumiâti di svuelâ, di viagjâ, di fâ l'amôr, ce sao, cun Marilyn Monroe, cun Rita Levi Montalcini di zovine. No, tu sês simpri ae stesse griliade. Scusimi tant, però tu sês une plae ancje tai siums. A volarà pûr dî alc. Scoltimi, i siums no vuelin dî nuie. E Freud? Freud? Freud al jere un cjastron. Ben, une preocupazion di mancul. E alore, Topazzini? No pues, no pues. Chest al è il me lavôr, no pues tradî il me paron. Il to paron e je la leç. Fâs ce che tu âs di fâ, altrimentri... Va ben, va ben, va ben. Ce volêso? Topazzini, sta trancuil. O sin nô, di ce âtu pôre? Ma no ai timp di fevelâ. A sucedin robis stranis vuê, Topazzini. Tu sês rivât un tic tardot vuê. E je la prime volte di cuant che ti cognossìn. Parcè sêstu cence casco? Ce strete chê petorine, Topazzini. Ti stano cressint lis tetis. E vie, vie, vie! Mi è vignude une idee. Par liberâmi di chest sium, o dovarès organizâ une griliade. Une vere griliade, come une rapresentazion teatrâl. Dimi la veretât, âtu let Jodorowsky? Ti vevi dite di no lei chê porcarie, ti bruse il cerviel. Lu sai. Scolte, se no tu âs voie che to fi ti lassi, tu âs di visâti che a son nome trê robis che a tegnin l'om furlan peât ae sô tiere. Il lavôr, la cjase e la frice. Ma ce dîstu? La veretât. No jeristu ancje tu pierdût pal mont a fâ il Michelaç in Svissare cence savê ce fâ de tô vite? Po dopo tu âs cjatât une fantate di Trasaghis, tu sês tornât, tu âs cjatât un lavôr, tirât sù la cjase e improvisamentri tu âs smetût di fâti domandis. Ricuarditi, il lavôr, la cjase, la frice. Dio dei! Ma tu âs reson. Cui isal? Con permesso? Topazzini, e je dute la buinore che ti cîr. Podìno fevelâ un moment? Ce stêso fasint achì? Finalmentri a son rivadis lis tutis gnovis. Provile. Biel colôr, tono su tono. Ah, e je perfete par mê Moleskine. E valorize le mê copasse. Dai, cambiiti. La provarai a cjase. Fuarce, gjave chê porcarie. O preferìs di no. Gjave chel garbatul. O preferìs di no. Al è un ordin! fasìn? Fûr e je la crisi, las fabrichis a sierin, e voaltris a cjalâsi denant dal spieli. O sin furlans, ostie, furlans! Jo no mi gjavarai mai la mê tute, lis mês malecis, il me casco. E cumò scusaitmi, ma intant che voaltris o fasês la sfilade, jo o voi di là a spacâmi la schene. Lu ai tirât sù jo. Vino di tornâ a cambiâsi? O preferìs di sì. Cristo! Brâf, Topazzini, brâf! Tu âs fat la sielte juste. Cjale ce che o vin cjatât tal magazin. Blanc, come Gandalf. No mal meriti. Sì, Topazzini, tu lu meritis. Parcè che tu sôs bon. Sì, bon, bon e coion. Grazie. Des voltis al baste cussì pôc che al cambie dut. Ti tirin pac a un apontament e tu cognossis cualchidun di interessant. Vûtu dî che no soi interessant? No, o vûl dî che tu sês un tirepacs. Però al è alc che no mi cuadre te tô storie. Croditu che mi sedi inventade dut? No sai, ma al è alc di strani. Al è strani cjatâ un om che nol à dome chê di puartâti tal jet. Che al sa scoltâti, che al vûl savê dut di te, des tôs passions, dal to lavôr. Ciertis personis a passin dome une volte te vite e se tu lis lassis scjampâ, a no tornin plui. A la fin l'ispetôr nol à cjatât nuie. E al veve i documents sot tal nâs. Dulà sono platâts i documents? No sta durmî, là che a son platâts i documents. Guardie di finance, tirait sù las mans e scontrìnsi ben in viste. Al è rivât chel dal formadi.